Chinland Guardian zong ah editor le saupi in rak ṭuan kha kan thei i atu lio i Chinland Guardian nan cawlcanghnak zong siseh, atu kanmah Chin media pawl kan dirhmun, Hakha i ummi media pawl kan si ah, online a ummi pawl kan si ah, zeitindah na kan hmuh ning si tin kan chim kho? Vei he cu hlan ahcun Laica te hna he cozah nih hnatheihpi in, cozah nih lam on in rak ṭial khawh, rak print khawh rak si lo cu mu. La tu chanthar hnu kan ti lai cu, chanthar hnu hin duh paoh khin van ṭial khawh si. Atu internet zong nih cun van kan phak i mah tein ṭialnak nawl kan van neih tikah hin kan i lawm ngai. Caṭialtu zong tampi an um le a ṭha ngai ti kan ruat. Asinain cu chungah cun ralrin ding tampi cu um ve ṭhiamṭhiam. Thil ṭha chuak kan ti bu ah khan a rak chiatnak zong kha tampi rak um i mah cu chungah cun atu internet hmangin caṭialmi kan tampi lio ah, zei kan ti lai, internet hmangin phaisa kawlmi zong cu tampi um khawh a si. Cucun internet hmangin i hlen te hna, cucun thawngpang kha a dik lo buin ṭial i ṭha te check lo i ṭial te hna kha tampi um. Cucu a ruang bik cu zei ruang thla si kan ti sin, thawngpang ṭial ning kha ṭha tein a cawng lomi, a thei lomi kan si ruang zong si kho men. Cucun ṭial kan duh tuknak lungthin ruangah kanmah duh salam i kan ṭialnak zong kha tampi si men lai. Cu lawng si loin khi langsar duh i kan ṭialmi zong tampi um kho men. A phunphun ka um lai. Le thawngpang ṭial kan timi amru zei thla si kan ti si ahcun thawngpang kha a dikmi a si lai. Ṭha te hlat cikcek hnu ah ei sa si lai, ei khawh dingmi sa si awk kha si. Le cucu ho caah kan ṭial kan ti sin, kanmah ca si loin a reltu hna caah kan si. A reltu hna nih hi ka ṭialmi hi a dik le dik a dikmi si selaw, an caah sullam nei selaw, hi thawngpang ka ṭialmi hi mipi caah santlai seh timi saduhthahnak kan neih lo ah khan cun thawngpang kha duh paoh in ṭial khawh a si. Le khata bantuk mipi zawnruahnak, mipi caah sullam a ngeimi thawngpang, mipi a dawmi kan si si ah khan cun thawngpang kan ṭialmi kha mipi zawnruah bu in ṭial a si ahcun a dik pengmi, mipi caah san a tlaimi, mipi hlennak si loin mipi caah sullam a neimi thawngpang a ṭialtu dingmi kha thawngpang a ṭialtu dingmi kan rian si. Cucu a bik in a si. Cucu thawngpang ṭialtu cio paoh nih kan rian bik kan ruah awk si. Thawngpang kan ṭialmi kha a dik set ma dik set lo timi kha zakhat ah zakhat kan check peng hau. Cucun hika Hakha i kan tuahmi zong, Hakha i tuahmi zong a ṭha ngai ko. Cu hlan ah rak um bal lomi kan tuahpiak, zingzan in ca kan rel kho, ṭha tuk. Sinain hinak ṭha deuh in kan tuah khawh rih lai. Hinak ṭha deuh in tampi thawngpang kha leh sawsawh si loin hika kan chumtual kan tappi a chuakmi thawngpang zong kha tampi kan ṭial khawh a hau. Cu lila zong cu a dikmi tampi si hau. Cozah nih rianṭuanmi zong tampi kan theih hau. Cozah sawi lawng kha media rian si lem lo. Cozah nih rian a ṭuanmi a ṭhatnak a ṭhatnak kong ṭial zong kha a ṭha ṭhiam. Na chim duhmi cu hika zong ah hin thawngpang a dikmi hi mipi caah zeitluk in kan pek khawh hna lai timi kha thawngpang latu kan rian si. Cucun thawngpang hi a latu nih cun kan lak i kan hlat hau. Thawngpang pek lawng kha or ding kan si lo. Cucaah cun thawngpang a um le um lo zong kha a theitu ding cu thawngpang latu ding kan si. Cucun thawngpang a dik le dik lo chektu zong thawngpang latu ṭhiam kan si. Thawngpang a umnak hmun i a va fuhtu ding zong kha thawngpang latu rian ṭhiam a si caah khan a har ca har ko lai nain mipi caah rian kan ṭuan timi, mipi ṭhanchonak ca, mipi ca i sullam neimi kan tuah khawhnak ding caah cun kan re theih ve hau, caan kan pek ve hau ti kha thawngpang lei he pehtlai cun ka van hmuh ning si.